Ia, e te faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi, ia, o lea tatou te live sao atu lava i inei i Vailima i le nofoaga po o le maota o le Sui Amepasa o Amerika. E tusa ai foi ma se tasi o faamoemoe o lo o faatino nei i lenei afiafi, ia, o le faamavae atu lea i le afioga i le Sui Amepasa o Amerika ua uma lona taimi i Niu Sila. Vaaia le matagofie o lenei faamavaega i le toatele foi o paaga ma uo a le afioga i le Amepasa ma lona faletua. E le gata foi i lea, ia, sa lauga ai le afioga i le Palemia, ia, e fai ma sui o le tatou atunuu o Samoa, ia, e faatofa atu ai i le afioga i le Amepasa, ia, po o le Sui Amepasa foi o Amerika i inei i Samoa. Faapena foi ona saunoa le Amepasa, le Sui Amepasa faapena foi si ona faletua, o le Mesia o le atunuu o Samoa, i ona uiga matagofie, e le gata i lea o tausaafia o ona tagata. Sa faapena foi ona auai le afioga ia Amata, le tasi foi o le sui lea o Samoa, Amerika Samoa i o i Amerika, o lea foi sa auai, sa faia foi sana lauga e tusa ai foi ma lenei faamavaega. Ia, pau lea se lipoti ia i nei i Vailima i nofoaga po o le maota o le afioga i le sui Amepasa o Amerika, ia mai le tatou Samoa TV Talasa, Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio Talave. Manuia tele lenei afiafi, tofa soifua.